Mae symnau auto-electrics yn arwain y ffordd pan ddaw at drwsio cerbydau hybrid a thrydan, ac mae Moesha, sy'n brentis, yn rhan fawr o hynny. Wrth i fwy o bobl droi at drafnidiaeth fwy gwyrdd, ychydig iawn o garages a mecanyddion annibynnol sy'n barod i ateb y galw. Ond yn symnau, mae Moesha'n dysgu popeth sydd ei hangen, o ddiagnosteg drydanol i arferion cynaliadwy, wrth gydweithio â thechnegwyr profiadol. Fe ddewisodd hi wneud prentisiaeth mwyn gallu ennill cyflog wrth ddysgu, ac i gael profiad go iawn mewn diwydiant mae hi'n ei garu. Dechreuodd ei diddordeb mewn cerbydau trydan yn y coleg, ac yna fe ymunodd â symnau auto-electrics, lle cafodd gyfle i fynd ati i weithio o'r cychwyn cyntaf. Yn y dyfodol, mae Moesha'n gobeithio aros yn y cwmni, gan weithio gyda'i mentor Elijah, ac efallai hyfforddi'r genhedlaeth nesaf o brentisiaeth, gan rannu ei holl brofiadau. Gyda mwy a mwy o gerbydau trydan a hybrid yn cyrraedd bob wythnos, mae Moesha'n gweld cyfle enfawr, nid yn unig iddi hi, ond i'r diwydiant hefyd. Wrth i fwy o fecynyddion ddatblygu ei sgiliau a'i harbenigedd mewn cerbydau trydan, drwy raglenni hyfforddi fel prentisiaethau, mae'r dyfodol yn ddisglair, yn lanach ac yn wyrddach.